Ngarang DC Jurivamna thokiba matam loiraba panchayat members singbu lawthoktuna anoba members sing haplaga panchayati ras thau punaba administrative committee samlakpa asi yaningde haina Jurivam district miyam amadi Jurivam Zilla Parishad ki ex Adakshya Sanjam Janaki Devi na luchingduna DC officer memorandum pisin naba khongchet ama chatkre Janakina Paumi Singh da hai ngarang Mars tara mathoida DC Jurivamna thokiba order amagi matung inna matam loiraba panchayat members singbu lawthoktuna anoba member haplaga panchayati ras thau punaba administrative committee samlakpa asi yaningde Manipuri Panchayati Ras Act 1994 gi section 22 da yauriba niyom asi tasengna violate tawbani asigumba act asida yauriba section asibo Manipur lengakna tasengna violate tawba asi atuba matamda handokpiyo amadi miyamgi apamba yenglaga mikhal atuba matamda pangthokpiyo haina mahakna phongdoki matungda miyamgi khongchet ama Jurivamgi singdongdagi DC office complex tamna chaki khongchet aduda Manipurda Panchayati Ras Act 1994 chana hanbiyu taruk suba panchayati election pangtokpiyu rajniti walagi pocket tagi puthokpa miyoi singna panchayat ki thaupuba yaroi democracy ki wahantok lehanbiyu miyamgi hak matpa yaroi haibana chingba slogan kaya lauduna chatki Jurivam Zilla Parishad ki ex Adakshya KH Janakina DC da memorandum amasu pisanki Barang haukiba marsi tang taramathoida kogi DC Jurivamna thokiba matam loiraba panchayati raj ki members sing bu lawthoga anauba member hapaga panchayati raj ki thaupunanaba administrative committee semakpase makoigi panchayati raj act Manipur panchayati raj act 1994 gi amendment section 22 gi sub clause a da jauriba niyom ase tasengna khoi violate tawbani habisi khona me prajamyang yampham da thamjaningi hujiki candidate singdo buda so lette bida bota kariba me singdo suspend torega moina rule to bang amgedra ngamoidra do sakar da so ai appeal ko tawning bani aba especially CM da so haining bani ko local MLA da so haining bani aba sengna irega lai 1994 section number 22 da by chance any problem of the election to bang amgradi odi running toriba ke candidate singdo umka ketang extend torega to ya bani aba odi mora tori sidi hek pocket ki ke nama puthoga tebula thamba gu mai neba